saṅgho āgahano āgadhinaṃ atthaladdhi saṅghassa ca gaṇassa ca sāmaggiyā puggalasseva aṭṭhāra saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi aṭṭhasaṅghatikadhinaṃ idāni kasimaṃ kaṭhinadussaṃ dasamakaṭhinaṃ attharituṃ. Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā yo vā pana ussahissati ajjeva cīvarakammaṃ niṭṭhāpetvā sabbavidhānaṃ aggahāpetvā kaṭhinaṃ attharituṃ samattho bhavissati. Idaṃ amhesu āyasmā dhammassāro sabbamaṅgalako bahussutto dhammadharo vinayadharo sabrahmacārīnaṃ sandassako samādapako samuddesako sabbāhaṃsako bahūnaṃ ācariyo hotu vā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ avigopetvā kaṭhinaṃ attharituṃ maññāmahamevaṃ sabbo taṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato dhammassārassa cātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ attharante sabbo yaṃ saṅgho sammateva anumodissati āyasmato dhammassārasseva imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ rucati vā no vā. Yāni āyasmato dhammassārassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasīlassa saṅghassa rucati, sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ assāvasikaṭṭhitikāya aggahetvā dhammassārasseva iminā pālokanena na dātu ñātīnadussaṃ dānāpālokanena byañjamānampi na duhanti. Tasmā taṃ idāni yadi dutiyena kammena dhammassārassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ imaṃ saparivāraṃ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato dhammassārassa dadeyya kaṭhinaṃ attharituṃ desayati. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato dhammassārassa deti kaṭhinaṃ attharituṃ. Yassāyasmato khamati imassa kaṭhinadussassa āyasmato dhammassārassa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, so tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato dhammassārassa kaṭhinaṃ attharituṃ, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Thank you.